Ya bener kan nabrakan. Ya ampun. Tut. Oke. Pingsan lagi lu. Mat, sini. Iya, Be. Iya, Be. Aduh. Pelan-pelan, Cing. Sini, Cing. Aduh. Hati-hati. Aduh. Ya ampun, kenapa tuh Cing kepala? Kepentok pohon. Lagian Cing Okem, geger otak masih bisa marah-marah gimana sih? Jangan ngomong lo. Orang lagi geger otak juga godain. Abang ini kenapa sih? Kok tumben? Aneh. Aneh? Aneh apanya? Masa aku nggak boleh bercanda sama kau? Iya. Bonar? Iya, Bang. Tolong pegang Bonar. Ini Bang Bonar. Oh, pindah dong, deket Bang Hendar. Iya. Aku kan tinggal sendiri. Berdua sama Elis. Lilis, lu nggak usah ngontrak. Lu kan bakalan jadi bini gue nanti. Siapa yang mau? Ah, lu begitu ah. Sepet. Sepet. Bonar? Iya, Bang. Ayo. Iya, mari, Bang. Mari, Kak. Aman, Kom. Iya. Banyak dong duitnya. Iya, 150 ya banyak. Tuh. Oh iya, bedak Elis juga habis, lipstik habis. Gimana ya? Tenang, Ngomong tenang. Nih, 30 cukup buat bibir merah mah. Ah, kurang. Ya, ini gue tambahin 20 deh. Tuh, ya. Segeran duitnya sama orangnya. Tuh, lu sih begitu sih. Ngomong-ngomong besok, entar malam deh ya, kita nonton Tanjidor dulu. Tanjidor. Nggak ada yang lain tuh tontonan. Nonton diri ah. Lo duitnya mau, diajak nonton, kagak mau lo. Iya. Bonar. Iya, Bang. Kalau kamu sempet, saya mau minta tolong, Bonar. Tolong apa, Bang? Antar saya mau belanja perabotan. Belok kiri, Bang. Iya. Antar beli perabotan, Bang. Iya. Ya, kalau masalah itu nggak masalah, Bang. Cuma kalau Abang percaya, biar aku saja yang beli. Abang catat saja apa-apa saja yang mau dibeli. Ya, catat warnanya, barangnya apa, bentuknya macam mana yang Abang suka. Biar nanti aku jalan. Itu lebih bagus, Bonar. Iyalah. Cuma kamu menghina saya, Bonar. Mana bisa saya catat-catat barang? Kan saya... Maaf, Bang. Aku tidak bermaksud. Ya, terserah Abang lah enaknya macam mana. Iya. Ayo, Bang. Ya, Cing Okem tuh jangan diomelin terus dong, kesian. Dia jangan ikut campur, belajar aja lu biar pinter, jangan bodoh kayak Cing lo. Nya, itu Bang Bonar sama siapa, Nya? Enak Bonar. Nya, yes, ya. Dari mana, Bang? Habis ketemu Amang Kong. Oh. Kebetulan abang kita ini mau kontrak sebelah aku. Siapa nih, Nak? Oh, namanya Bang Hendar. Oh. Bang, kenalkan ini, Bang. Hendar. Ami. Ya, itu Asia. Hendar. Iya. Iya, saya buta. Oh, maaf ya. Kami berdua tidak bisa lama-lama. Pamit dulu ya. Mari, Nang. Desi ya. Ya. Mari. Iya. Hati-hati ya, Bang. Iya. Ya, Nya, tunggu dulu, Nya. Sia tuh bingung deh sama Bang Bonar. Kemarin bawa-bawa cewek, sekarang bawa-bawa orang buta. Itu namanya dia orang baik, mau nolong orang. Ayo deh, ah, lu kalau ngeliat si Bonar mata lu deh, mencelik aja keluar ya. Ya, ah. Ayo, ah. Hati-hati, Bang, ya. Iya. Ah. Bang. Sekarang ini rumah sudah resmi punya abang. Ini kuncinya, Bang. Iya. Istanaku. Ayo, kita duduk, Bonar. Ayolah, Bang. Bonar. Iya, Bang. Kamu kenal dekat sama si Asia itu tadi, Bonar? Oh, kalau di Asia, ya lumayan kenal baik lah. Kebetulan inangnya, ibunya itu baik kali sama aku. Suka kirim aku makanan. Oh, pantes. Pantes kenapa rupanya? Suara si Asia tadi itu mesra sekali sama kamu, Bonar. Seakan mengandung getar-getar cinta dalam hatinya, Bonar. Ah, yang betul. Getar-getar cinta datangnya kapan saja, di mana saja, siapa saja, dan lumrah saja, Bonar. Abang bisa aja. Tadi Babe ngajak abang lu kemana? Hah? Cari Cing Okemnya. Ngapain si Okem dicari-cari? Babe mau ngajakin Cing Okem pulang. Nggak usah. Biarin aja dia mampus, terus dikubur sekalian. Ye, Nya kagak boleh gitu, Nya. Cing Okem itu adenya Nya sekaligus saudara kandungnya Nya satu-satunya. Nanti kalau sampai mampus, Nya pasti nyesel, Nya. Agak, gua kagak nyesel. Ah, yakinnya kagak nyesel. Agak. Bener. Bener gua gak nyesel. Ah, nyesel deh pasti. Agak. Ah, nyesel. Lu ngomong apa sih sama orang tua? Enggak, gua gak nyesel. Deh, Nya Muna. Apa sih yang lu liatin ke sono? Hah? Ada apa sih? Kagak, cuma gini-gini doang tuh, Nya. Aduh, pegal. Apaan sih? Gua nggak ngeliat apa-apa. Tong, lu kagak ngeliat si Okim? Kagak, Be. Nggak kemari-mari, Be. Udah lama. Kagak kemari-mari? Iya, Be. Aduh, Be. Kita cari kemana lagi nih? Udah, Mat, jalan. Masa kagak ketemu sih, kita cari lah. Isi, Bang. Ayo. Makasih, Tong, ya. Ayo, Be. Ya, si Okim dicari yang agak jelas hidupnya. Ya enggak? Iya. Mana lagi gue mesti cari si Toing? Kalau gue lagi butuh aja, nyari dia susah banget. Tapi kalau giliran dia butuh sama gue gampang dicarinya. Mana perut gue lapar. Gak soliar banget dah sama gue. Be, kita nyari kemana lagi nih, Be? Udah lama kemana kayak muter, masa kagak ketemu sih? Ayo. Toing keliwatan banget dah tuh orang. Kagak soldier sama temen. Main jalan aja kagak ngajak-ngajak gue. Perak lagunya tuh. Dari dulu tuh anak kagak berubah kelakuannya. Kalau udah begini gue mesti kemana nih? Waduh, Bang Somad sama si Rahmat. Jangan-jangan mencari gue nih. Nah lo, dia berhenti. Aduh, Be. Kayaknya nggak mungkin kita bisa ketemu Cing Okim nih. Cing Okim kan temennya banyak, Be. Kemana mesti kita cari? Terus gimana dong? Ini udah sore, Be. Mendingan kita pulang aja ya. Mamat udah capek nih. Yaudah, kita pulang aja deh. Mat. Apaan sih, Be? Wah, ketahuan deh gue. Gue kenapa ngumpet di sini, bego juga dah. Ngapain lu di situ? Udah, ayo pulang. Enggak. Udah mau kemana lu? Kagak. Wah, gue mau diinvasi nih. Emang gue Josmus apa? Malah lari lu. Apaan? Okim, pulang lu. Kagak. Kim, pulang lu. Kagak. Awas itu lu. Ya. Aduh, bilang juga apa? Ya, bener kan nabrakan. Ya ampun. Tut. Oke. Pingsan lagi lu. Mat, sini. Iya, Be. Iya, Be. Aduh. Pelan-pelan, Cing. Sini, Cing. Aduh. Hati-hati. Aduh. Ya ampun, kenapa tuh Cing kepala? Kepentok pohon. Lagian Cing Okem, geger otak masih bisa marah-marah gimana sih? Jangan ngomong lo. Orang lagi geger otak juga godain. Cing Okem ada-ada aja, geger otak aja masih bisa marah-marah gimana sih? Aduh. Kenapa tuh si Okim? Hah? Kepentok pohonnya. Tadi ayah sama Babe nyariin Cing Okim. Cing Okim ini malah larinya. Biar sekalian otaknya keluar. Nyak. Lu jangan ngomong sembarangan, Mi. Biar dia mati, sekalian dikubur. Ngomong apaan sih lu? Hidup juga nyusahin orang. Mendingan dia mati. Diam lu. Sia, ambil air panas, kompres lukanya. Iya, Be. Ntar ya, Cing. Cing Okim tiduran sini, Cing ya. Nggak usah, nggak usah, nggak usah dulu. Cing, tiduran. Nggak usah dulu, saya biarin kok. Gua anak yatim ini dah, gua anak yatim ini dah. Cing, tiduran dulu, Cing. Ntar amat kompresin ya, Cing. Tiduran, Cing. Sini, Cing. Nggak usah deh, nggak usah. Ntar ya, Cing. Lu diurusin malah lagunya tengik. Diurusin juga lo kebagusan lu. Tidur. Iya deh, Bang. Tidur sendiri. Iya, Bang. Iya, Bang. Iya, Bang. Aduh. Aduh, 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 aduh. Kim, umur lu udah banyak. Lu udah tua. Lu kudunya udah hidup teratur. Lihat orang-orang berumah tangga. Lu tenang ngurusin keluarga. Iya, Cing. Mendingan kawin. Enak lagi, Cing, kawin. Udah sono. Udah sono, sono. Sono ke depan, Ki. Pulang neng lo. Sono, sono. Iya, Nya. Angin. Jangan dengerin orang tua ngomong. Saya juga mau, Bang, berumah tangga. Tapi siapa yang mau sama saya? Terang aja nggak ada yang mau sama elu. Mana ada orang tuanya mau kawin anak perawannya sama elu? Hah? Dia takut anaknya kelaparan atau miskin. Elu aja yang geblak, nggak punya pikiran.